Beth ti'n meddwl dylen ni wneud ydy'r lemon poset sponge pudding dilemma? Wel, yn lle wneud pethau lletwyth lawr yn y gegin, sy'n nhw'n wneud ddoi, ac os mewn parti bydde choice. Dwi ddim yn hapus iawn bore yma. Roeddwn ni wedi trefnu'r fwydlen ar gyfer y cinio mawr sydd ganddon ni o'n flaen ni heno, ond rydyn nhw cael cyfarfod efo'r cygyddes ac mae'r pwdin oedd fod heno, sef lemon poset, wedi cael ei newid i sponge pudding efo syrup a custard, sydd ddim yn rili addas i cinio moethus yn enwedig â 4 chwrs. Un o'r pethau chi'n eisiau gofyn, byddwn ni'n sgwrsio am y puddings efo Mrs Wilson lan llofft, a rwy'n meddwl yn y blaen o'n gobeithio cael peth lemon poset neu rhyw pudding bach ysgaf fyna. Ond Mrs Wilson esbonio bod sponge pudding wedi dechrau cael ei wneud. Mae'n sponge pudding yn y ffwrn. Byddai'n gobeith cael lemon poset hefyd o sgwbeth, a pan ma'n ni'n gobeithio cael y ddwy o chi cael gweld pa mae'r brysur. Dwi'n gwybod yn y set, dwi'n gwybod os ydych chi'n gwybod yn y set. Mae'n siŵr gallwn ni ymdrechu. Dwi ddim yn moyn wneud gwaith o bod ddim yn amhosib, na ni weld beth Nawn ni gorau glas, sut byddwn ni'n gallu... Faint o botiau gyda ni. Ie, faint o botiau sydd gyda ni, dyna'r problem. So faint o gwydre gwyn sy'n lan llofft, defnyddio rhaina felly? Dwi ddim yn sicr ar bod Mr Davies angen rhain i gyd i'r gwinoedd ar gyfer ymwneud heno. Ie, Mr Davies, yna nawr, chi eisiau'r gwydrau i gyd, ych chi ar gyfer heno, neu beth ni eisiau checo? Mae angen gwydre i'r prosecco, gwydre i'r gwyn, gwydre i'r gwyn coch, gwydre i'r port, gwydre i'r pwdin melys. So mae gennau a dŵr, so mae gennau 6 gwydr y person. Dyn ni'n defnyddio'r rhain am bryd llawer. Bydde hwnna'n seis iawn bydde fe? Os yna'r boes yn pigo mwy ar dion, troi cwbl o mwy ar dion, bydda nhw'n berffaith wedyn, bydda nhw. Yn ei gyda fe gyda chi a wedyn, gan i weld, ond allwch chi ddangos y partridges i fi, hoffen i weld nhw. Ie, dych rhywbeth. Ti eisiau gweld nhw? Ie. Fi diolch. Croeso, croeso. O, mae Mr Davies yn arbennig ar wneud rhain, ac yna, maen nhw'n ffantastig. Mae hynny'n glyfar, dydyn? I ni wedi cael rhywbeth i gwneud nawr y foment ola, ac oherwydd bod ni wedi paratoi neithiwr ymlaen llaw, mae bach o amser gyda ni. Gewn ni weld be newn ni nawr, gobeithio fydd e wedi setio mewn pryd heno, fel bod nhw'n gallu ar gael. Os mae dyna beth yw dymuniad Mrs Quick, wel fydd rhaid i ni wneud.